Rando na chi yn siarad am eich llyfr chi heddi. Okay? Ac yn gyntaf i gyd, dwi'n gofyn i chi, pa lyfr ych chi di ddewis? Seren y Dyffryn. Seren y Dyffryn yma. Na'r tro cyntaf i ni gael Seren y Dyffryn heddi. Chi yw'r cyntaf i siarad am y llyfr yma. Reit, nawr te. Gwedwch chi wrtha i yn gyntaf. Seren y Dyffryn gan bwy? Branwen Davies. Gan Branwen Davies. A pam ddewis chi'r llyfr hyn te? Oherwydd mae Mrs Evans dwi'n meddwl bydd ni'n hoffi ni gyd yn hoffi Merlota ac fel hi'n person i gallu edrych lan. Ta edmygu, ie, edrych lan i. Ie, hi'n rhywun bod i gyd ni'n gallu cytuno, ni'n gallu uniaethu gyda Cadi oherwydd mae hi'n rhywun chi'n gallu edrych lan i fel mae Daisy wedi dweud. Mae Mrs Evans wedi dewis y llyfr yma oherwydd ni wedi meddwl Hyn mae hyn wedi bod yn y unig rai sydd bod yn trafod y llyfr, a falle byddwn ni'n hoffi a gallu uniaethu gyda'r llyfr a pethau. Da iawn, mae Mrs Owens yn nabod chi dda iawn yn dywi. O'n i'n meddwl felly byddech chi yn bobl oedd yn hoffi Merlota. Reit, dwedwch o ffain ar te. Beth ych chi'n hoffi am y llyfr? Chi wedi sôn ychydig bach am Cadi, bod chi'n edrych lan iddi. Beth ych chi'n hoffi am y llyfr yna? Beth sy'n digwydd fan hyn sy'n mynd a'ch diddordeb chi? Yn fan ni, beth sydd wedi deulu fel chwilfrydau'r fwyaf oedd y clawr oherwydd dydych chi methu gweld Cadi ac yn pre-cysylltwm ni gyda Branwen Davies, mae hi wedi anfon ni llun o pryd roedd hi'n fach ac pryd chi'n cymharu dau, mae yn edrych yn debyg iawn. Mae yn dwi. Cytuno gyda Daisy, y peth mam llyfus bydd wedi deulu fel chwilfrydau oedd fel mae Daisy wedi dweud y clawr ac pryd chi wedi dechrau darllen y cymeriadau oherwydd mae yna rai sydd yn dirgel, mae yna rai sydd yn asfaradigeiddus a mae yna rai sydd ti'n gallu uniaethu gyda cyn a beth sydd wedi deulu fel chwilfrydau. Cytuno gyda Daisy a Lana a mae'r teitl yn amwys oherwydd pre-cysylltwm gyda Branwen Davies. Hi wedi dweud bod oedd y teitl Seren y Dyffryn am Seren y Ceffyl a rhyw bywyd y Dyffryn. Ond pryd ni wedi darllen y llyfr, ni wedi meddwl bod yn y diwedd Cadi yn y seren oherwydd hi wedi ennill y cystadleuaeth. Cytunaf gyda'r merched i gyd ac hefyd rydw i'n hoffi'r llyfr yma oherwydd mae'n denu fy chwilfrydedd yn fawr iawn oherwydd mae llawer o ddigwyddiadau sy'n cyffro fi enghraifft. Sdim clem dy chi, oes e, wfdiodd. Gito, dyw hyn ddim byd i'w wneud â ti. Meindia di dy fusnes bach dy llunau. Dim byd i'w wneud â'r ffaith fod ein tad ni wedi codi ei bec am mynd i'r diwrnod heb feddwl dwy waith. Hei, beth sy'n bod? Ddim yn lico'r ffaith mod i'n dweud y gwir. Ac mae hwnna'n deulu fy chwilfrydedd yn fawr iawn. Herwydd mae hwnna'n dangos bod mae Gito, brawd mawr Cadi, yn gallu amddiffyn hi weithiau ac yn gallu dangos rhoi caredigrwydd. O'n i'n gobeithio bydde rhywun yn sôn am y dam bach na, achos mae hwnna yn annisgwyl i Cadi. Dwi'n mynd disgwyl i'w brawd i sefyll lan dros dir, ydy di? A mae fe'n gwneud beth dewr iawn yn diwe, beth pwysig. Reit, dwi eisiau mynd nôl i bywyd ysdi Alana fan hyn. Nes ti ddweud am y gwahanol fathau o gymeriadau yma. Oce? Iawn? Allwn ni siarad am y gwahanol fathau o gymeriadau yma. Pwy o'r rhai sy'n rhoi dirgelwch yn y llyfr i ddechrau? Yn fy man ni, mae cymeriadau sydd yn mor dirgelwch yw'r dad oherwydd, enghraifft, beth am Iolo? Beth am Iolo? Holodd Cadi. Iolo, beth amdano? Wyt ti'n gael ei fwy na fi a Gito? Edrychodd ei thad, Anni'n braidd yn sy'n. Na, wrth gwrs ddim. Mae bachgen bach anol tu hwnt, ac rwy'n gobeithio fydden ni'n ffrindiau dda. Gobeithio do di yn ffrindiau dda hefyd, ond nid yma i'w Iolo. Ac dwi'n meddwl bod mae hyn yn dirgel, hefyd chi ddim yn gwybod os mae'n dweud y gwir i Cadi, neu os mae jyst eisiau chi i teimlo fel mae dal yn caru hi. Siwt ych chi'n teimlo tuag at Cadi pan mae hi'n mynd bant ar y ceffyl yma yn y dirgelwch to, a mae'n cael damwen. Siwt ych chi'n teimlo, lle ddechrau fan hyn gynta gyda Daisy a Megan, siwt ych chi'n teimlo fan hyn? Yn y man ni, rydw teimlo fel dwi heb wedi hoffi dan hynna, oherwydd yr unig reswm hi wedi wneud oherwydd hi heb wedi cael gwersi y Merlota oherwydd pryd y dad hi wedi gadael,
roedd Gito a Cadi wedi cael... Roedd Cadi wedi cael gwersi Marlota, wedyn roedd Gito wedi cael gwersi Drymau, ond wedyn roedd y dadau wedi gadael, a wedyn nhw dau wedi stopio herwydd mae wedi dod yn ôl a fel oedd y dynig yn teimlo'n drist. Cytunaf gyda Megan, ac yn fan Bramwyn Davies, dywedodd hi bod hynna yn prif ddigwyddiad allweddol, oherwydd mae hi wedi gwneud e heb dweud i unrhyw un, ac fel os hi wedi gofyn i Mrs Evans, bydd hi yn fel dweud aros fan hyn na i dod nawr, ond hefyd mae Mrs Evans yn person fel hynna. Sut fath o gymeriad yw Mrs Evans i ddweud ychydig bach mwy amdani hi? Mae Mrs Evans yn rhywun sydd mae Cadi yn gallu caru. Mae hi fel nain i Cadi, oherwydd mae hi fel ei mam, oherwydd mae hi'n neis, mae hi'n caredig ac mae hi'n caru pawb. Enghraifft. Roedd y ddau wedi bod yn briod ers 30 mlynedd, yn rhedeg y fferm ar frydfa berlod Cymreig gyda'i gilydd, ac yn rhannu bob gofid, tristwch, hapusrwydd a chyfrinach. Hebddo, roedd Gwen Evans neu Gwenu Fach, fel roedd ei gŵr yn ei galw hi, ar goll. Ac mae hwnna'n dangos sut fath o gymeriad yw Mrs Evans. Mae hi'n rhywun, mae Cadi yn gallu caru ac yn gwybod mae hi'n gallu tristio. Ie, ymddiried yn di. Ie, da iawn. Oce, wedys ti'r gair ansbaredigaethu sgynne. Ti eisiau esbonio? Mae'n amazing. Oce, so pwy yw'r cymeriad hyn de? Yn rhannu, mae cymeriad sydd yn ansbaredigaethus yw Cadi, oherwydd wrth gymharu gyda llyfr 9, mae'n sôn am nawr fel gormod, a gyda Cadi, mae'n deud i ti y pethau bod chi angen gwybod amdano hi, a ddim pethau fel byddwch chi ddim eisiau gwybod amdano hi. Mae'n deud i chi y digon am hi, ac hynna pam mae hi'n ansbaredigaethus. Ac mae Selen yn oherwydd pryd efallai mae'r mam a dad yn dadlau, mae hi'n dod yn ewatu'n gilydd eto weithiau. Ac hynna pam, dwi'n meddwl bod y cymeriad yn ansbaredigaethus. Da iawn ti, a ti diolch i chi am ymateb iddi hi hefyd gynne. Reit, nôl at y stori yn gyffredinol nawr te. Pa mor bwysig yw e bod Cadi yn cael mynd i'r gystadleuaeth yn y sioe fel yma? Pa mor bwysig yw e? Mae'n dangos faint mor bwysig yw e, oherwydd mae Cadi yn caru Marlota a mae hi eisiau dangos hwnna i'r pobl sydd yn jydgu hi. Ac hefyd, mae hi eisiau i pawb gwybod bod mae hi'n caru Marlota, yn caru Seren, ac eisiau i pawb gwybod hwnna. Cytunaf gyda Katie, a dwi'n meddwl cofio beth. Oedd e'n bwysig bod hi'n ennill? Dwi'n meddwl oedd e'n fel digwyddiad allweddol bod ti wedi ennill, oherwydd fel wyt ti'n teimlo'n drist oherwydd ti wedi cwmpi bant o'r ceffyl, a hi'n drist oherwydd ei dad ti wedi gadael, a hefyd ti wedi gweld ei dad yn y cystadleuaeth cyn, hi wedi gweld ei dad yn gwylio hi, a wedyn hi wedi colli ei hyder a Wedi wedi cael ei nôl at ei gilydd wedi ni allu ennill. A ti? Cytunaf gyda Megan yn gryf iawn, a dwi ddim yn meddwl fod e'n rhywbeth i Cadi, bod e'n rhywbeth pwysig iawn bod hi'n ennill, oherwydd hi dim ond hi eisiau dangos i'r byd bod hi eisiau wneud Marlota, dyna beth bod hi'n caru, ac hi eisiau dangos i'r byd bod hi'n dda Marlota. Diolch yn fawr. Cytunaf gyda Daisy yn gryf iawn. Fel mae hi wedi dweud, mae Cadi efallai hi heb eisiau ennill, ond fel mae hi wedi dweud hi eisiau dangos y byd, ac mae hyn yn dangos neges pwysig. Felly fel os chi'n nerfus neu rhywbeth, chi dal wedi trio ac chi dal wedi dangos pobl bod chi'n gallu Marlota neu wneud rhywbeth, ac mae hyn yn dangos fel neges i byth roi lan ar dy breuddwydion a pethau. Diolch yn fawr iawn, yna ffordd dda o gloi y drafodaeth yma. Peidiwch byth ar y lan ar eich breuddwydion. Diolch am y neges yna. Cofiwch un hana, oce? Reit, diolch am siarad am eich llyfr chi gyda fi. Byddwn ni'n hoffi clywed mwy, ond os dyn ni ddim fwy amser heddi, mwynhewch eich diwrnod
ond newch chi ddal ati, please, i fwynhau darllen pethau am ferlota, ond pethau eraill hefyd. Ie? Oce, wel diolch yn fawr iawn i chi. Pob mwyn i chi.